Bugün mesela çeşitli programmalar yapıla, amma bu Çin virüsü sebebinden insanlar, cemaat bir arağa cıyılmay. Türkiyede bu yasaqlar var, tedbirler boyunca insanlar bir arağa kelmey. Amma bu sosyal media üstünden, Skype üstünden, Zoom programları üstünden hatırlav programları añıla. Hususan bugün baqqanda, mesela, sosyal mediada, Twitterda ve Facebookta yüzlernen insan Çelebi Cihan aqqında öz teessuratlarını paylaştılar, baş sağlığı, rahmet tilegen paylaşuvlarnı yaptılar. Bunı sadece qırımtatarları değil, qırımtatar meselesine, Qırımğa alâqa köstergen pek çoq türkler, müslüman arqadaşlarımız, dostlarımız, pek çoq siyasetçi ve diğer insanlar da, ayrı teşkilâtlarnıñ rehberleri de bunıñ aqqında, Çelebi Cihan'nıñ şehit etilüvi aqqında öz mesajların, baş sağlığı tileklerin, Allahtan rahmet tileklerin paylaştılar. Biz, mesela, Emel Qırım Vaqfı olaraq 2-3 seneden beri onı mezarı başında, qabri başında hatırlay edik. Amma aytqanım kibi, bu Çin virüsü, salğın tedbirleri sebebinden bu sene yapamadıq. Amma ilk fırsatta inşallah kene Qara deñiz yalısına ketip, çünki onıñ mezarı, qabri Qara deñiz, ahiret kününe qadar Qara deñiz onı misafir ete, öz qucağında misafir ete onıñ naaşın. O Qara deñizniñ yalısına ketip, Noman Çelebi içün, onıñ arqadaşları içün, qırımtatar şehitlerimiz içün ve sürgün yerlerinde, köç yollarında rahmetli olğan bütün keçmişlerimiz içün dua etemiz.